Moin tosamen, ik bün weer de Harm un ja, vandaag speel ik weer LS15 op Plattdüütsch, de Tunxdorf-Koort. Ja, ik hebb den Tuffelernter jetzt endlich an't Lopen. Hett ja jetzt över 'ne Week düert, aver nu löppt dat. Disse hier, he hier, he brummt ja sowieso wat weg. Eenfach vörbildlich, wat he hier maken deit. Dor kann man nich meckern. Jo, bit op den enen Haken hier, den he hier achtern hett, aver sünst löppt de super. Un de annere, de is ok goot bi jetzt. De löppt, brummt jetzt ok wat weg. Ik bün ja sülvst an de Sluutsiede dor poor Mal op un daal fohren un nu hett dat ja woll goot. Ja, ja. Ja. Kann man jetzt nich maken, so. Ei, ei, ei. Hier köönt ji dat foort mal ankieken, also nu hett dat, dor kann man nu echt nich rumquaken. Hett ok 'ne Wiel düürt. Na kumm. Hier seh ik foort. Wenn de jetzt noch weer rückwärts in Sloot fohren, denn harr ik em aver ok. Aver villicht jetzt, wo wi opteken, villicht passeert dat ja jetzt noch mal. He dreiht dor aver wat komisch, ne? He lett doch lever vörn de ene Eck dor stahn, as dat he, ja, aver denn laat man so, dat is schon richtig so, wie he dat jetzt maakt. Ik kann de Kumm ja nu weer torüggbringen, wa? Ja, maakt ja nix ut, miene Generei, ik hebb de Slaapkrankheit. Wieso büst du nich wegfohren? Ups. Wieso is he denn nich wegfohren? Steiht to dicht an, wa? Jo, he mutt uthauen. Aver losfohren büst ok ja nich. Hä? Ach, schietegal. Scheißegal, scheißegal. Entschuldigung. Ja. Achtung, de Mais is ok bold riep. Dat kann ok nich mehr lang duren. Kaamt wi hier rop? Ohne in Dings to jagen? Nee, wa? Oder stuur genoog, glööv ik. Ach wat. Denn hier eenfach so klein hier. Oh, passt. Wat heff ik nu op, Tuffels oder Röven? Ik vergeet dat immer. Tuffels. Bi den Tuffelwasch. Ah, mi kneet dat sehr. Oh, Scheiße. Ah, ik heff mi jüst de Haxe verdreiht, ey. Scheiße. Manchmal hett et noch. Ah, nee, annersrum, so. Verkehrt rum inslahn. Wo is se, wo is se, wo is se? He mutt mi endlich entgegenkamen, dor. Ik glööv, he is den ganzen Dag bi, wa? Oh, dat is richtig. Noch veel richtiger geiht dat gor nich. To wiet weg oder wat? Geiht doch. 74, ja, lohnt sik. Ach, wi sünd ja hier, denn köönt wi sowieso losfohren. So, dat reckt för jo, glööv ik, is dat genoog, wa? Fief Dele Röven un Tuffels. Wenn ik will, kann ik dor noch 20 von maken, aver dat do ik nich. Ik stah in de Richtung, denn mutt ik ümdreihen. Eenmal rüm. Ja. Ja, wie geseggt, ik maak dat hier denn to Enn un wenn dat denn wieder geiht, wenn de Feller fertig sünd, denn meld ik mi weer. Ik glööv, ik bün ja nu bold so wiet, dat ik denn Offohrer villicht. Aver ik weet ok nich. Dat achtern mit de Halle, dat is all Schiet. Dat kummt man ok nich so goot torecht. Mutt ik mal sehn. Ik weet noch nich. Aver ik glööv, dat ik hier mien twee, wenn de Rövenaarnter fertig is, dat ik mi hier en tweten Vullaarnter tohool. Dat dat hier wat flotter geiht. Dat mutt ik denn mal sehn. Un wenn ji jo weer so fraagt, wat maakt Harm? Wat maakt Harm as nächstes? Oder Harm, wat is dor denn? Wat maakt dat to den nächsten Deel an, wenn ik weer LS15 op Platt speel? Winke.